Master. Vision. GP. Mr. Jeff. Master. Vision, vision. Yan, sige, ganyan lang. Ando pa siya sa may park doon. Pero malapit na. I know. Kapit na. Oh. Doon medyo mababaw doon eh. Gilid mo dito, Master. Sa may medyo mababaw. Doon. Unti-unti lang. Fish on, fish on. Master, angat ka. Malalim na dyan. Dito, dito. Dito ka. Pag ganun yan eh. Yan. Yan na siya. I know. Yan. Unti lang. Wala na, hindi na nag-ano no. Lapit na siya. Unti-unti lang, unti-unti atras lang, Master. Dito mababaw na to. Oh. Yan. Kapalaban si Master. Talukuyan. Unlock din kung sakali. Unlock. Lima na lang kami dito. Hop. Atras ka pa konti, Master. Unti-unti lang. Unti-unti lang. Oh, pa yan na, yan na. Sige, yan na. Oo. Ito na siya, oh, sa lapit. Yan, unti-unti lang. Unti-unti lang. Yan. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Di ba? Ayun na, ayun na. Hop. Gege. Oh, malaki rin. Anglat. Anglat, anglat. Tiga. Baka mataga ka. Dali. Alalay lang. Alalay lang. Tiga. Laki nito. Laki yan. Laki. Lumaikit, bro. Laki. Woo! Laki. Anim to, bro. Grabe laki. 6 na kilo. Laki yan. Wow. Mas malaki. Master. Yes. Laki. Master, yung bata, okay na. Napalaban na siya, Master. Unlock. Ay, grabe. Uy, laki. 6 na kilo to, bro. Ang laki. Basta.